Аддзяленне дзённага знаходжання для людзей з інваліднасцю — гэта дапамога не толькі для тых, хто апынуўся ў няпростай жыццёвай сітуацыі, але і для іх сваякоў. У апошніх вызваляецца час для асабістых спраў, бо падапечныя трапляюць пад кантроль і ўвагу сацыяльных работнікаў. Спецыялісты аддзялення будуць садзейнічаць інвалідам у аднаўленні парушаных або страчаных навыкаў да самаабслугоўвання, падрыхтоўваюць да самастойнага жыцця, а таксама дапамагаюць развіць творчыя здольнасці. На дадзены момант у Ленінскім раёне Брэста толькі з першай групай інваліднасці каля 1000 чалавек. На протяжении целого года мы проводили обследование материально-бытового положения этих граждан, выяснили, что они очень нуждаются в услугах, которые сегодня им могут предоставить отделение дневного пребывания для граждан с инвалидностью. Поэтому мы сегодня очень рады, что 24 человека являются нашими посетителями нового отделения. И сегодня мы можем оказывать им широкий спектр услуг. Дарэчы, спецыялісты ўлічылі ўсе пажаданні саміх жа патэнцыйных наведвальнікаў. До того, как создавалось отделение, у нас проводилась работа с людьми, которые были потенциальными нашими подопечными. Мы проводили анкетирование и выявляли самые для них, так сказать, важные направления, чем бы они хотели заниматься. Зараз у аддзяленні ўжо займаюцца 24 чалавекі. Самы папулярны напрамак — творчы. Таксама ў прыярытэце навучанне кулінарным навыкам, прыгатаванне элементарных страў, у тым ліку з выкарыстаннем сучаснай кухоннай тэхнікі. А вось, да прыкладу, Тацяна Тромза абрала тэхналагічны напрамак — камп'ютарныя курсы. Навучанне камп'ютарнай грамаце таксама карыстаецца вялікай папулярнасцю. Побольше бы таких организаций для людей с инвалидностью, потому что это нас как бы поддерживает, ну вот, и помощь идет просто, психологическая помощь. Мы сами чувствуем какую-то поддержку для себя, что у нас нет проблем, что у нас появляются друзья. На базе аддзялення распрацавана праграма, якая дазволіць займацца фізічнай актыўнасцю і людзям з парушэннямі слыху з дапамогай сурдаперакладу. Развіваюцца і іншыя віды сацыяльных паслуг. Новая форма работы — замяшчальная сям'я. Мы используем новые формы в работе для того, чтобы люди с инвалидностью, одинокие люди в первую очередь, как можно дольше пребывали в домашних условиях и потребность пребывания в доме-интернате была минимальной. Што тычыцца аддзялення дзённага знаходжання для людзей з інваліднасцю, то трапіць у яго проста. Дастаткова пісьмовай заявы грамадзяніна альбо яго законнага прадстаўніка. Наведванне бясплатнае. Анастасія Кудзіш, Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».